Darayawon ang Dios sa iyang mga pulong. Salamat sa Ginoo nga ani naliwat kita nagpadayong kita na aton family devotion, an aton winaray-waray version, an aton mga pag-ampo na aton topic, mga pag-ampo di Biblia, prayers in the Bible from the book of Genesis to Revelation. Ada na kita ha book of Proverbs, chapter 15 na kita nga verse 5. So ni nga mga pulongan Dios, salamatan iya mga puno nga ginhatag aton, salamatan mga naka upod naton yan ang adlaw ang aton family devotion. Salamat gyapon tan mga nagkikita yan na dida, salamat kayo kasi pag-usa amon. Kumusta na kamo nga darayawon ng Dios. Pasalamat kita Ginoo kay may good news nga ang bugos nga province of Leyte last May 11 naging COVID free, and there today naging COVID free ang province of Leyte nga akon gyapon prayer nga maging COVID free ang bugos nga Region 8 Eastern Visayas, pati gyapon ang bugos nga Pilipinas, at atong gyapon pag-ampo nga habugos gyapon nga kalibutan magkadaray nga mga nasyon di man magkadurungan kundi magkamay-adap COVID free kada nasyon o kada lugar nga yan na nagsasuffer nga pandemic. So darayawon ng Diyos, that is a good news nga may pagbaton ang Dios sa aton mga pag-ampo, mga panalangin di daya. So nga ito kita na aton verse, yan na, ang atong pag-aadman, and prayer, verse 5. Actually, mga pag-ampo ini, verse 8, mag-ampo ini mga magtadong o mga mag-upay, ang mga katawhan, ang Dios nalilipay. So din Solomon, so ganda niya tatay dito Salmo, padayon pag-ampuhi Haring Solomon, sugadhan niya na kitaan dito ni Amay, Haring David, ang mga pag-ampo. Nasa nindi verse 5, linurong ang pagpasibayahan igin tutduhan imuhan imo Amay, maupay good ang pagkarawat han iya mga sagdon. So din makita naton o masabtan naton mga kabugtuan ko nga namamati yan nga ang kahalagahan han mga pagtutdo haaton pinagi han mga pagsagdon haaton han aton Amay nga Dios, han aton makagarahom nga Dios pinagi di dahay mga pulong ha Biblia and New Testament ang mga sugo kamanduhan ng atong Ginoong Hesus na nga importante ini atong kinabuhi. So ang tao nga diri namamati ang mga pagtudlo han Dios o haniya Amay nga makagarahom ang bisan pa ang mga representative niya din niya bawbaw kalibutan diri hiya namamati suga din mga lorong hera diri hera mamati gira gin papasibaya anigin tutot do haira nga diri nakarawat ang mga sagdon. Damo lagi mga tao nga diri nakarawat ang sagdon, mga kabataan nga namamati na pamati kamo ang sagdon han mga iyong mga kaganak ang mga dakuna o mga nakakatanda aton pamatian naton era mga sagdon, mga parents pamati kita era mga sagdon kay maupay ini para hayo nga mga kabatanunan. So kun diri nimo kan narawat diri maupay an imo pagkinabuhi din niya babaw kalibutan. So importante nga kumarawat kita mga pagsagdon, mga pagtutdo, anuman nga bagay. Diri kita maging dogmatic, di nakarawat yung mga pagtutdo. Kailangan maging open na naton mind.
labi-labi ang mga changes, ang mga makabaguhan niya na ng mga panahon. Diri la ini para sa mga kabataan, kundi sa mga kadagpunahang yapon. Mamati kitahan mga pagsagdon, mga pagtutdo, mga magupay, kay pag-abot hansuga din ng crisis, maging andam kita nga diri kita mangadto ha karautan o kadautan kundi makalikay kita kini nga mga kataragman sugad din nga mga kalamidad. Pasalamat ako nga may da kita social media, may da kita FB, may da kita YouTube, bisan umabot ini nga lockdown na nagistila kita atong balay, may dagihap kita chance nga makapag-share ang pulong han Dios aton lugar o bugos nga aton nasyon o bugos kalibutan. Tubtob nga maabot nga makaintindi kini nga aton pag pasamwak ang pulong han Dios. Labi-labi ang mga waraynon ay mga kamuyan nga dapit kabugos nga kalibutan. Salamat haniyo pagpamati ngan salamat haniyo pakipag-usay ni nga atong pag-aradman. So, pwede niyo i-like ini akon FB, pwede kang mag-subscribe ha akon YouTube, pwede liwat ka mo i-share niyo ini nga link, share niyo yung mga kabugtuan, ay yung mga kakilala nga sindot waray-waray nga makaka-intindi ni nga pupnunganon ng Linite at sinabarnon nga mga pulong. So, salamat ako Ginoo nga akong usan niyo maubos nga alagad nga ginagamit nga instrumento han Dios para maisang yung pulong han Dios. Dire la kita limitado di daha aton mga tagsa-tagsa nga mga simbahan, kundi worldwide kita o bugos nga lugar nga ma-reach out han internet. So salamat kay Ginoo nga may ada naton opportunity nga mahibaro ito nga mga pagtutdo. Versikulo 6, hinihipos ang mga magtadong an era manggad, kundi mawawara ang kanan mga magraot kung naabot ang kakurian. So nakita naton din ini nga mga yan nga mga panahon mga bugtuan. Nga aton mga tao nga damo an era hinipos nga nagpariko waray baro mag-share ang mga katawhan bisan an era mga negosyo aros nagiging oripon nila nira mga empleyado dari man lang maara mag-share an era profit no an era tubo sinusolo la nira dari man lahat pero kaurugan an mga dari Kristohanon waray kahadlokan Dios gusto gula niya pag pinariko babaw kalibutan nga nasayod kita nga pag-abot ang kalamidad kaya magkukuri. Ang sugad yan lang ang kalamidad nga magkukuri. Damon mga riko nga mapupobre, damon liwat ang pobre, nga mapobre lagi apon. Pero wala ito sa payan, kita naman pobre. Sugad itong mga tao. Pero itong mga riko nga mapupobre, tungod din nga kalamidad, amo ito maging leksyon hira. Pag-abot ang panahon nga may adahira, dapat maging willing era mag-share. Dere nira pag tinaguon. Kundi era ini i-share. Dere pag hinipuson. Nga mawawara ang mga magraot. Nga mga magraot, kanan magraot, kung naabot ang kakurian. So, an assurance lang nato na ito mga tao nga atubangan han Dios matuwid o magtadong nga dere hira mga nalalamot, dere hira mga lamot, willing hira mag-share hira pamilya, hira church, hira community, tanan, maram hira mag-share. Pag-abot ang kakurian, pag-abot ang kalamidad, hira laan, matataluas o makakatagamtam din kaupayan. Tungod nga ang Dios, ang mananalangin na era, ang Dios ang era kaupo. Kay ang era mga pag-ampo, papamatian ang mga pag-ampo, mga magtadong. Dinhi City, nasa nang dinhi.
Darahonon 15, versikulo 7. Nagpapasaranghin hibaro ang mga makidadmanon, diri ang mga lorong. So dito, kung kita maaram, aton ini papasamuak, aton ini ginsishare, aton ini tututdo, aton mga tao nga nakarawatin mga pagtutdo. Bagamat may mga tao nga diri karuyag mamati, diri karuyag kumarawat in mga pagtutdo, okay la ito. Pero maabot ang panahon, magbabasol dira. Siya rin pahan aton lunganon nga nababatian ang mga kalagsan, ang pagbasol diri diri nauna kundi permito orhi mga kabugtuan. Salit pamati kita mga pagsagdon han aton mga kag-anak, mga pagsagdon han aton mga kabugtuan. So salamat kita mga kapatid nga ani ubos nga alagad gagamit ng instrumento para maipasangyaw ang mga pagtutdo ng pulong ng Diyos. So kinalilipay ko mga kabugtuan nga gamit ako instrumento. Para inibayad mga kabugtuan nga pinasingkasing nga i-share ko ang pulong ng Diyos. Maabot ang panahon waray na mga babatian kita na nagwawali ang pulong ng Diyos. Hinahinay na kita na kontrol ito mga trabaho ito mga dautan ng mga katauhan. Mapapas ini sa nga Biblia, it will come to pass. Kaya naisurat na ini sa Bible. So itatong labuhaton, take the opportunity. Taga nato ng oportunidad na makapagtutdo kita. Ako diri ako nagsasawa pag-share ang word of God daily. Bisan din niya pamaagi ni din niya social media. Bisan ang iba diri nalilipay, kini nga akong imbubuhat, ang iba liwat siya pa may mga basher, may da mga nagre-criticize, okay la ito. Kaya maabot ang panahon, irasasagdan nga tama nga naman. Kailangan i-share natin mintras may panahon pa. Mintras may da pa kaluwasan nga nabibilin. Kaya maabot ang panahon, waray na ang kaluwasan natin. Gusto mo maluwas, waray ka na hibabatian. Diri ka na maluluwas, waray mo na mababatian o magwawali ang pulong ng Diyos. Maabot ito ng takna mga kabugtuan. Kaya naisurat ito sa Biblia. Kaya samantalahon naton, mintras nga may panahon pa. Pamati, pagbasa ang pulong ng Diyos. Bisa nato lakita yan na aton mga panimalay. Gamitan naton itong oportunidad. Haotso na siya nidi. Kung nagaampo ang mga magupay, nalilipay ang Ginoo. Kundi napupungutiyahan mga halad nga gindadarahiyahan mga magraog nga mga tao. Tama ini mga kabugtuan. Tama ini nga pulong ng Diyos. Kay ang Diyos namamati han mga pagampo han mga magtadong. Aton mga makasasala, aton mga dautan, ang Diyos diri namamati. Ngan diri la ang Diyos namamati han mga pagampo mga magtadong, kundi nalilipay hiya. Anaamula ini ang sosi ang aton pag-aradman nga o assurance nga ang Diyos namamati aton. Paano kita maging matadong natubangan ng Diyos? Diri tungod ang aton mga binuhatan, diri ang aton edukasyon, diri ang aton reliyon, diri tungod ang aton pagtuo, ang aton status, ang aton posisyon sa sosyedad. Kundi naging matadong kita tubangan ng Diyos tungod ang aton posisyon di dakang Kristo Jesus. Hino kita di dakang Kristo. God heard His children, heard the prayer of the righteous, and we become righteous because of Jesus Christ. Tungod kang Kristo nga nag-uukoy sa aton mga kasing-kasing, nga nisinurrender naton atong kinabuhi nga daiya nga naluwas kita pinaagihan niya ng buhat dito krus. Tanan naton mga salagin pasaylonahan naton buhi nga Dios. King karawat na kita niya asugad nga usahay iya mga anak. So wala na kita karapatan
Katubawag ka iya nga aton amay. Kinlimpihan kita niya mga pulong nga naiya tubangan naging matadong na kita didaiya. Salit mga kabuktuan habang may oportunidad pa karauta ang libre na regalo ng kaluwasan pinaagila din ang Kristo Jesus. Amulay ini ang pamaagi nga kita paluwas. Pabayaanan naton ini nga kalibutan maabot ang panahon. Ang madadarala naton ang aton kaligtasan ang aton assurance of salvation pinagidida kang Kristo Jesus. So habang may panahon pa mga kabugtuan, samantalahon naton ining oportunidad. Anibi, napupungot ang ginuhan mga paagihan magraot ng mga tao, kundi nahigugmahiya hadto nagbubuhat kin matadong. Tinuod dinhi mga kabugtuan na niya mga pulong din nga aton nabatian o nabasahan. Nga ang Dios ang atong Ginoong Hesus o ang Diyos ng atong Ginoo napupungot niya ang mga magraot ng mga tao. Hinubay ng mga raot ng mga tao. At ang mga tao nga di rin nakilalahan Diyos. Nakilala hira pero di rin man hira nagsusunod. Hira ang tinuod nga Diyos, sambuhin nga Diyos. Tubtublahay era mga im-im pero tubtublahay era baba. Saring paninat nabatian ang era pagkakristohanon hanggang nguso lang pero wala sa puso. As a Christian kinahanglan ang tinuod nga luwas nga kristohanon kinahanglan ikasing-kasing naton ang atong pagturo. Saring pan aton pag-aram high schoolahan ang mga kabatanunan sa isip, sa salita at sa gawa. Yun dapat ang aton buhaton mga kabugtuan. Aton unahuna, aton yakan nga na aton mga binuhatan, sundon naton ang mga suguhan Diyos. I-apply naton ini aton mga kinabuhi. Ngandida magiging matadong kita tubangan ng Diyos. Nga ng Diyos diri mapupungot sa aton. Kundi nahigugmahiya hadto nagbubuhat hit matadong. Amen yung ginsaring ko na kanina. Ang Diyos nahigugma ang mga tao nga nagbubuhat hit matadong na tubangan. Kundi napupungot hiya ang mga tao nagbubuhat hit mga karautan. Usahay mga sharing kita. Tama ba na ako yung bubuhat? Maka-Diyos man ako, nagsisimba man ako ng mga Diyos-Diyos, nakatuman ako simbahan, nagkainampo man ako, nagsasakripisyo ako, tanan na, nagpapamisa, kung ano-ano pa na itong bubuhat, atong kalugaringon para malipay ang Diyos, pero bugto diya ito ako. Nalilipay ang Diyos kung ikaw, nakilalahan niya bugtong anak ng Kristo Jesus. Kaya ang kaluwasan adala dia kang Kristo Jesus. Sorry na iba. Anatong pagtuong at pagsunod adala kang Kristo Jesus. Amulay ng kaluwasan diri tungod na aton mga mag-upay nga binuhatan. Kaya kita nagbubuhat mga mag-upay tungod nga luwas na kita. Diri tungod nagbubuhat kita yung kaupayan kay para maluwas. Amin ni pagkakaiba mga kabugtuan, pamati kita. Ang reliyon na niraging tututdo, pagbuhatin maupay kay para ka maluwas. Which is sayop ito, salvation through good works. Ang tinuod, tumuo ka, magsunod ka kang Kristo Jesus sa iya mga sugo, amo niya tinuod ng kaliwasan. Tungod nga ikaw na luwas, pinagi kang Kristo Jesus pagtuo, you receive it by faith, and this is a grace of God, grasya inihan Dios, regalo ni libre. Ngan ikaw sumunod han mga sugo, nagbubuhat kay kaupayan, amin ni ebidensya nga ikaw luwas na. Napang pagkakaiba ng mga bugtuan. Kaya ang Dios nalilipay ang mga Diyos nun nga tao, kundi yan napupungot ang mga tao ng mga reliyosa. Dari masiknong gidadaot ko apon iti yung mga reliyon. Kay waray reliyon nga magtututdo maduhing karautan. Kundi diri ito, santo si diri ito assurance nga
maluluwas kita pinagi aton reliyon. Instrumento la ito. Ang tinuod nga kaluwasan di dala kang Kristo Jesus. Salit ko may simbahan nga di rin totoo doon, eksakto, di rin gina-apply ang nakasurat sa Biblia. Di rin ito tinuod na simbahan ng Diyos. Ang tinuod nga simbahan ng Diyos at ito nakilala kay Kristo ang Ginoo at Diyos. Waray na iba. Ang kaluwasan adala di dahil. Okay, dini kita verse 10. Hadis. Kakastiguhon ka hinduro kung magbubuhat ka kasaypanan. Mapatay ka kung nadiri ka pamati pinsagdon. Mga kabugtuan, amin yung pinaka-importante nga aton sasabtan o mabarbaruan niya ng aton topic. Ang kalagahan ng pagsunod o pagkarawat ng mga pagtukdo aton naton amay nga makapangyarihan nga Dios nga ato lang. Na siya pagkakastiguhong ka hinduro kung magbubuhat ka kasaypanan. Mapatay ka kung nadiri ka pamati sagdon. Tinod po ito. Diri la ini Diyos kundi bisan pisikal o din yung kaliputan. Di ka nga ni tumulin mga sagdon, mga mag-upay nga sagdon, posible nga ito karatan nga ng katapusan yun ay kamatayon. Inumdum kita nga ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayon. Amo na sulat ang Biblia, mga buktuan. Ang bisang pampulungan Diyos na siya rin. Mga anak, tagan niyo hin pasidungog o sundo niyo yung mga kaganak. Kaya mula ini ang kamanduhan ng Diyos nga nasurat sa Biblia nga kung magsunod ka may promise. Ano ang promise? Ikaw mahilaban mo kinabuhi mikas nga ni kabaw-baw makalimutan. Sa darayahon ng Diyos sa mga punong, salamat na niyo pagpamati, tubtub buwas o tubtub susunod naton nga magkirigta kanginan. Salamat sa iyo pagpamati. Nato naging topic yan na mga pag-ampo, prayers in the Bible from Book of Genesis to Revelation. Ada na kita habok of Proverbs o adarahonon. Salamat sa iyo pagpamati. Salamat sa iyo pagsubaybay. Mag-ampo kita. Salamat kami nga Dios sa imo mga pulong, amo nabatian, amo makarawat, imo gugma, karawat namon imo proteksyon. Alabaw nga tanan Lord ang among kaluwasan. Inaampo namon nga tanan aming nga Dios. Kabugos nga kalibutan, mawara na ini nga coronavirus. Nga bumalik na kami Ginoo bisan na sinisinira nga new normal living, at least Lord, nailigtas mo kami. Salamat Lord ang imo pagbantay haamon. Matanan nga namamati bisan din nga lugar, habugos nga kalimutan, labi-labi mga warainon nga namamati na. God bless sa iyo. Pagpalain po kita nga tanan aton buhi nga Dios, kagamahanan nga Dios. Salamat. God bless. See you next meeting.